Tinggal diambil, ganti mau bapak pakai yang mana, pakai yang kasar, ini halus lagi, yang lebih halus lagi, ini lebih halus, ini sedang. Ada 3 varian jenis kursi giling, tergantung dengan rekomendasi bapak lah, mau yang halus sekali, yang sedang atau ini kasar. Ini biji dia, dipecah-pecah itu. Coba kita tes pak, halusnya. Kalau emang udah tuh memang gitu gitu. Gitu. Pakai apanya? Pakai botnya. Nanti aku sendiri nyedit bang. Muat man, kalau beli kau nih. Coba tinggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kedatangan Bapak Ibu dosen Universitas Sumatera Utara dengan membawa penggiling kopi ini memudahkan kami pedagang kopi untuk mempercepat sirkulasi perdagangan, Pak. Mudah-mudahan pengunjung bisa lebih banyak lagi menerima kopi lebih cepat, maka lebih bahagia mereka. Sehingga alat ini akan kami pergunakan sebaik mungkin. Kalau mudah-mudahan nanti ada teman-teman yang lain juga bisa dapat bantuan dari orang bapak, apakah penggiling atau mesin apa lagi nanti dari Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara. Ucapkan terima kasih pada Bapak Chandra Siregar dan Bapak Ibu sekalian yang telah memberikan alat ini kepada kami. Baik, terima kasih Pak Iwal. Jadi program ini adalah program pengabdian masyarakat yang dibiayai dari internal Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara dengan judul kegiatan rancang bangun mesin giling kopi untuk membuka unit usaha baru Mitra Deli Kopi. Mudah-mudahan dengan adanya mesin giling kopi ini, Deli Kopi tidak hanya sebatas menjual kopi langsung ke konsumen, tapi mungkin kita harapkan perkembangan sayap-sayap baru, misalnya membuka kios penggilingan kopi. Ke depan mungkin kita akan bermitra kembali mesin sangrai atau apalah yang bisa kita buatkan yang berikutnya supaya terus memang terfokus. Untuk tim kami, ada saya, Pak Ahmad Marati dan Pria Dili, semuanya dari Komunitas Deli Muhammadiyah Sumatera Utara. Demikian kegiatan pengabdian kita pada hari ini. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.